Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, MJDAK, Nélio Isaac Sarmento hateten, governu sei inaugura Estádiu Munisipál Manatuto iha fulan Juñu tinan ne'e. Governante ne'e argumenta, estádiu refere empreza finaliza ona, maibé hela buat balun sei presiza hadi'a hodi kompleta ba 100%. Estádiu ne'e sei inaugura iha fulan ida mai tan. Tanba, em termos de infraestrutura, estádiu ne'e, iha buat balun ne'ebé seidauk kompletu. Sei atu kompleta. Entaun, mezmu hanesan ne'e, kampu kompletu ona, iha kondisoens infraestrutura iha territóriu Timor laran tomak sei iha hela konstrusaun, só úniku Manatuto maka iha kondisoens tomak atu realiza primeiru jogu liga futeból, ita realiza iha ne'e. Ne'ebé katak komesa ohin ba ohin, iha kampu ida-ne'e sei akontese jogus barak tan iha Liga Primeira Divizaun. Rekorda fali katak Estádiu Manatuto hahú konstrusaun iha tinan 2025, ne'ebé kaer husi Kompañia Obra Unipessoal, LDA, ho númeru kontratu ICB/0128/CJD-2014, ho totál orsamentu millaun 2 resin. Maibé iha tinan 2022, governu tenke aumenta tan adisionál osan hamutuk 186.741,35, ho kontratu fulan 8 hahú husi Fevereiru to'o Setembru tinan 2022. Tanba ne'e ho totál orsamentu ne'ebé gasta ba estádiu ne'e hahú husi tuan no adisionál hamutuk 2.547.717. Maibé durante prosesu konstrusaun empreza halo ladún másimu, nune'e iha tinan 2024, governu liuhusi MJDAK tau fali konfiansa ba empreza Vicsun Unipessoal LDA, hodi troka empreza obra hodi finaliza estádiu munisípiu Manatuto. Tanba ne'e governu kontrata fali kompañia foun Vicsun Unipessoal LDA, mak kontinua halo fali obra estádiu Manatuto to'o finaliza. Governu kontrata fali empreza Vicsun hodi substitui kompañia anteriór, tanba na'in ba empreza hakotu ona peregrinasaun iha mundu ne'e, nune'e governu hakarak kompañia foun bele aselera lalais no bele finaliza fali konstrusaun referidu. Tuir kontratu foun ne'ebé governu halo ho kompañia ho osan restu ne'ebé sei iha no adisionál hamutuk 600.000 mak fó ba kompañia hodi kontinua obra ne'e.